Wel, gawn ni glywed Salm 134, i'n galw ni i addoli'r arglwydd. Dewch, bendithiwch yr arglwydd, holl weision yr arglwydd sy'n sefyll liw nos yn hir arglwydd. Codwch eich dwylo yn y cysegr a bendithiwch yr arglwydd. Bydded i'r arglwydd eich bendithio o Seion, creawdwr nefoedd a deiar. Wel, gawn ni ymateb gyda'r emyn cyntaf, heno Duw Abram. Heno Duw Abram, molwch ef, yr holl a lluog Dduw, yr hen ddihennydd brenin ef, Duw cariad yw. Mae'n darlleniad ni heno'n dod o lyfr yr Actau, a phenod 4, adnod 13 i 31. Actau 4, 13 i 31. Wrth weld hyder Pedr ac Ioan, a sylweddoli mai lleugwyr anysgedig oeddent, yr oeddent yn rhyfeddu. Sylweddolent hefyd ei bod hwy wedi bod gyda Iesu.
Ac wrth weld y dyn oedd wedi ei achau yn sefyll gyda hwy, nid oedd ganddynt ddim mateb. Ac wedi gorchymyn iddynt fynd allan o'r llys, dechreuasant ymgynghori a'i gilydd. Beth a wnawn ni ar dynion hyn, meddent, oherwydd y mae'n amlwg i bawb sy'n preswylio yn Jerusalem fod gwyrth hynod wedi digwydd trwyddynt hwy, ac ni allwn ni wadu hynny. Ond rhag teimlu'r peth ymhellach ymhlith y bobl, gadewch i ni ei rhybuddio nad ydynt i lefaru mwyach yn yr enw hwn wrth neb o gwbl. Galwasant hwy mewn, a gorchymyn nad oeddent i siarad na dysgu o gwbl yn enw Iesu. Ond atebodd Pedr ac Ioan hwy, a yw'n iawn yng ngolwg Duw wrando arnoch chi yn hytrach nag ar Dduw. Barnwch chi. Ni allwn ni dewi a sôn am y pethau yr ydym wedi ei gweld a'i clywed. Ar ôl ei rhybuddio ymhellach, gollyngodd y llys hwy'n rhydd, heb gael dim modd i'w cosbi oherwydd y bobl. O ble gyda roedd pawb yn gogoneddu Duw am yr hyn oedd wedi digwydd. Yr oedd y dyn y gwnaethpwyd y wyrth iachawol hon arno dros 20 mlwydd oed. Wedi ei gollwng, eithant at ei pobl eu hunain, ac adrodd y cyfan yr oedd y prif offeiriaid a'r henuriaid wedi ei ddweud wrthynt. Wedi clywed, codasant hwythau ei llef yn unfryd at Dduw. O ben llywydd, tydi a wnaeth y nef a'r ddeiar a'r môr a phopeth sydd ynddynt, ac a ddywedodd drwy'r ysbryd glân yng ngenau Dafydd dy was ein tad ni, pam y terfysgodd y cenhedloedd ac y cynlluniodd y bobloedd bethau ofer, safodd brenhinoedd y ddeiar ac ymgasglodd y llywodraethwyr ynghyd yn erbyn yr arglwydd ac yn erbyn ei feseia neu ei eneiniog ef. Canis yn y ddinas hon yn wir, ymgasglodd yn erbyn dy was sanctaidd Iesu, yr hwn a eneiniaist, Herod a Pontius Pilat ynghyd â'r cenhedloedd a phobloedd Israel, i wneud yr holl bethau a rhagluniodd dy law ath gyngor di iddynt ddod. Ac yn awr arglwydd, edrych ar ei bygythion, a dyro i ddweision lefaru dy air a phob hyder. Ac estyn dithau dy law i beri iachad ac arwyddion y rhyfeddodau drwy enw dy was sanctaidd Iesu. Ac wedi iddynt weddio, ysgydwyd y lle yr oeddent wedi ymgynnull ynddo, a llanwyd hwy oll a'r ysbryd glân, a llefarasant air Duw yn hi. Wel, ni'n diolch i'r arglwydd am ei air ac yn gweddio i fendith ar y gair yna i ni ac ynghyd â'r thema sydd gyda ni heno. Gawn ni droi nawr at yr arglwydd mewn gweddi, gawn ni ddod i geisio yr arglwydd gyda'n gilydd. Gawn ni weddio. Arglwydd, i ni'n diolch eto am gael dod gyda fron yn enw ac yn haeddiant Iesu Grist. I ni'n diolch am y fraint o gael ymgynnull yn enw Iesu Grist. Diolch arglwydd y rhyddid heno eto i ddod i'r oedfa, heb ein rhwystro na'n bygwth o gwbl. I ni'n diolch yn fawr. A tra bod ni'n diolch, i ni'n cofio am frodyr a chwiorydd sy'n wynebu erledigaethau ar hyn o bryd. Ac yn gofyn i ti o bendithio nhw, a'i nerthu nhw, a'i calwnogi nhw arglwydd, yn wyneb y gwrthwynebiadau maen nhw'n cael. Ac o arglwydd, i ni'n diolch amdanyn nhw, ac yn diolch am eu esiampl nhw. A diolch dy fod ti gyda nhw, ac yn ei bendithio a'i defnyddio. Ac o arglwydd felly, ni'n diolch am gael bod yma arglwydd, ac ni'n diolch bod ni'n dod i gwrdd â Duw. Ni'n dod i gwrdd ar pen llywydd Tirion. I ni newydd glywed am yr apostolion yn gweddio arna ti,
y pen llywydd, y Duw ar uchel, gogoneddus, y gwir arbywiol Dduw, creawdwr nef a deiar. A diolch heno, arglwydd, bod ni'n dod at yr un Duw. Ac mae hynny yn galondyd mawr i ni heno, i droi ein golwg at y ti. Yr un Duw sydd gyda ni, ac oedd ganddyn nhw wrth gwrs. Yr un yw Duw erioed. A'r un fydd y di-gyfnewid Dduw. Ein ni'n diolch o arglwydd am hynny. Dwi ti ddim wedi newid yn dy berson, dwi ti ddim wedi newid yn dy gymeriad, dwi ti ddim wedi newid yn dy allu chwaith. Ac o arglwydd i ni'n diolch am hynny, ac i ni'n gofyn i ti helpu ni gofio hynny, ac i beidio a trio dy newid i chwaith mewn unrhyw ffordd. Ond o arglwydd i ddod ata ti i ddaddoli di unwaith eto heno. Ac i ni'n diolch, mae ti yw Duw ein achubiaeth ni, Duw ein iachawdwriaeth ni o arglwydd. Ac dyna'n gobaith mawr ni. Mae ti yw ein hachubwr, mae ti yw ein Duw. Mae ti sydd wedi meddwl amdano ni. Mae ti, fel i ni wedi darllen nawr, oedd wedi trefnu popeth fydde'n digwydd yn Jerusalem ar y Pasg arbennig hwnnw. Trwy dy gyngor mawr, trwy dy ddoethineb mawr, ti oedd wedi trefnu fe arglwydd. Ac i ni'n diolch am hynny. Ac i ni'n diolch am yr arglwydd Iesu Grist unwaith eto heno. Diolch o arglwydd bod e'n waredwr cryf i'r gwan. O arglwydd i ni yn ymwybodol o'n gwendid, yn fwy weithiau na'i gilydd, ond ger dy fron di, i ni'n ymwybodol mae bach iawn i ni a gwan iawn i ni hefyd. Hebddo ti, does gyda ni ddim byd o gwbl. Bydde ddim bodolaeth gyda ni. Bydde ddim anadl yn ein ffroenau ni o'n i bai amdano ti arglwydd. Ac hebddo ti, bydde ni ddim wedi gallu edifarhau a chredu a profi dy ras a dy gariad rhyfeddol yn Iesu Grist. Hebddo ti, heb dy fod ti wedi anfon gwaredwr, heb dy fod ti wedi codi pont i gyrraedd ato ni, bydden ni dal ar wahân ac yn bell bant. Felly, i ni'n diolch arglwydd bod ti yr un o hyd a bod ti'n ddi-gyfnewid, yr un mor gryf, yr un mor fawr, yr un mor nerthol, yr un mor ffyddlon, yr un mor gadarn, yr un yn dy gariad anfeidrol tuag at y blant. Bob amser. I ni'n diolch i ti am hynny. Ac i ni'n cyfadde bod ni'n gallu newid o arglwydd. I ni'n gallu bod yn oriog. I ni'n gallu bod lan a lawr o arglwydd. Weithiau ni'n teimlo yn fwy hyderus, weithiau ni'n teimlo yn gwbl ddigalon. Weithiau ni'n meddwl bod ni'n mynd i goncro'r byd. Weithiau ni'n meddwl bod y cwbl ar ben. O arglwydd yna, y fath rai i ni, a helpa ni arglwydd i beidio canolbwyntio yn ormodol arno ni'n hunain ac ar ein hamgylchiadau, ond arna ti. Ac o arglwydd, diolch am y cyfle i wneud hynny heno, i droi ata ti, ni'n troi ata ti mewn gweddi nawr, i ddiolch i ti. I ni'n troi ata ti ofyn am dy bresenoldeb sanctaidd yn ein plith ni heno. O arglwydd, bydd yn bresennol trwy'r ysbryd glân fel bod ni'n profi dy bresenoldeb. Wyt ti'n bresennol ym mhob man, wrth gwrs. Ond mae yna bresenoldeb i fendithio hefyd. Mae yna bresenoldeb ymhlith dy bobl sy'n cael ei addo o arglwydd. Ac i ni'n gweddio am hynny. Fel bod ein calonnau ni yn cael eu cynhesu o arglwydd. Fel y ddau ar y ffordd i'r maes. Ym mhresenoldeb y Crist byw, wrth iddo fe agor yr ysgrythyrau iddyn nhw. A'i calonnau nhw ar dan o arglwydd. O, bydd gyda ni i ni'n gweddio. Bydd gyda ni i'n calonogi ni, bydd gyda ni i'n cysuro ni arglwydd heno. Bydd gyda ni i'n nerthu ni. Bydd gyda ni i'n herio ni lle mae angen hynny hefyd. Bydd gyda ni i'n tynnu ni lawr os mae angen hynny, fel mae weithiau o arglwydd. Ond bydd di gyda ni. Gad ni fod yn ymwybodol bod ni yn dy law di o arglwydd.
Ni'n cyflwyno'n gilydd I ti. Ni'n dal I gofio am rhai sydd â cysgod galar a cholled arnyn nhw arglwydd. Gofyn I ti nerthu nhw a'i hymgeleddu nhw o arglwydd. Ni'n cofio am y rhai sydd mewn cartre henoed o'n plith ni a rhai yn llesg gartre. Ac eraill ohono ni a anawsterau amrywiol o arglwydd yn ein bywydau ni, ac ni'n cyflwyno'n gilydd I ti. Gan ddiolch o arglwydd y gallwn ni bwyso arna ti. Gan ddiolch o arglwydd nad yw ein gwendid ni ddim yn rhwystyr I ti, I weithio gyda ni, a hyd yn oed I weithio trwyddo ni. Ac o arglwydd ni'n diolch yn fawr am hynny. Ni'n gweddio dros ein gwlad o arglwydd, ac wrth I ni feddwl eto am yr ysbryd glân, a nerth yr ysbryd I dystio ac I bregethu. O arglwydd ni'n gweddio am i'r ysbryd I ddod mewn nerth eto. I ni yn dyheu arglwydd am hynny, ond ni'n diolch dy fod ti'n ffyddlon, dy fod ti dal gyda ni arglwydd, ac y gallwn ni brofi ein llenwi ar ysbryd glân yn y dyddiau hyn. Bod ni'n dyheu am dywalliad hefyd, nerthol, fel ni wedi profi yn y gorffennol o arglwydd. Ac yn wir, ni'n gweddio am y ddau beth. Ni'n gweddio I ni gael ein llenwi o ddydd I ddydd o arglwydd, I fod yn sanctaidd, ac I fod yn dystion I ti, I gael nerth I dystio arglwydd, ac I gael nerth i'r rhai sy'n cyhoeddi dy air di hefyd. Ac o arglwydd ni yn gweddio am y tywalliad wedyn ni, ond o arglwydd mae'r cyfan yn dy law di, ond ni'n gofyn, ni'n galw, ni'n dyheu arglwydd am y tywalliadau nerthol unwaith eto. Mwyn gogoneddu yr arglwydd Iesu yn ein gwlad ni. I ni yn gweddio arglwydd yn y dyddiau hyn. Maen nhw ddyddiau gwahanol iawn I beth sydd wedi bod yn y ganrif ddiwetha a'r ganrif cyn hynny yng Nghymru. Dyddiau gwahanol iawn, ond ni'n gweddio byddan nhw'n ddyddiau byddi di yn codi Iesu Grist eto yn ein tir ni. Fe sydd yn heiddi gael I wybod amdano fe, bod pobl yn dod I glywed amdano fe, I wybod mwy amdano fe, ac I gael cyfle I ddod I gredu ynddo fe a'i adnabod e. Adnabod Duw trwyddo fe. Ac ni'n gweddio hyn arglwydd. Ac ni'n gweddio bydd na syched yn dod ar bobl. Ni'n byw mewn dyddiau anodd iawn, mewn sawl ffordd. Ac ni'n gweddio bydd hynny'n troi yn syched amdano ti arglwydd. Syched, a byddwn ni'n gallu dweud, wel dyma'r ateb, dyma beth sy'n torri'r syched, sef efengil Iesu Grist. Ac ni'n gofyn I ti i'n nerthu ni yn fawr. Ni'n cyflwyno gwaith yr eglwys eto arglwydd I ti yr wythnos yma, ac yn gweddio I ti fod gyda ni, I ni'n wan, ond I ni'n pwyso arna ti, ac yn pwyso ar dy nerth ti arglwydd, ac yn gofyn am yr ysbryd glân. I ddweud amdana ti yn ffyddlon, I gymeradwyo yr arglwydd Iesu, ac o arglwydd helpa ni I wneud hynny gyda gostyngeidrwydd ac yn ofalus iawn, ond I ti I ni'n gweddio I roi y cynnydd o arglwydd. Ni'n gallu hau yr had ac I ti'n rhoi y cynnydd gogoniant I thenw. Arglwydd I ni'n diolch am ein gilydd fel pobl yr arglwydd. I ni'n diolch am frodyr a chwiorydd yn Iesu Grist yn yr eglwys yma arglwydd. Neu di'n helpu ni garu'n gilydd, neu di helpu ni gynnal yn gilydd, neu di helpu ni I gydweithio yn y gwaith da sydd gyda ni, gwaith y nef a gwaith y deyrnas. Ni'n gofyn I ti'n derbyn ni nawr, ni'n gofyn I ti faddau ni ein pechodau. Diolch am fyddeiant, myddeiant drud, myddeiant rhad, yng ngwaed yr oen, yr arglwydd Iesu. I ni'n diolch bod I waed yn glanhau ni o bob pechod. Arglwydd, derbyn ni, aros gyda ni, yn enw Iesu Grist. Amen. Wel, gawn ni droi at yr emyn nesaf sydd gyda ni heno. Golau anerthol yw ei eiriau.
melys fel y diliau mel, cadarn fel y bryniau pwysig, anga Iesu yw ei sel. Wel, ein testyn ni heno yw llyfr yr actau ar bennod gyntaf ac adnod 8. Actau pennod 1 ac adnod 8. A geiriau'r arglwydd Iesu wrth i ddisgyblion wrth gwrs, ond fe dderbyniwch nerth wedi'r ysbryd glân ddod arnoch a byddwch yn dystion i mi yn Jerusalem ac yn holl Jwdea a Samaria a hyd eithaf y ddeiar. Ac maen nhw'n eiriau hyfryd iawn, mae'n addewid bendigedig i'r disgyblion. Meddyliwch nawr, mae'r arglwydd Iesu yn ei gadael nhw. Mae wedi bod gyda nhw, maen nhw wedi bod gyda fe am 2 blynedd. Nawr mae wedi bod ar y groes, wrth gwrs, mae wedi atgyfodi, ond mae'n ei gadael nhw, mae'n mynd nôl at y tad. Ac maen nhw wedi cael y comisiwn, neu maen nhw'n mynd i gael y comisiwn i fynd i'r holl fyd i bregethu yr Efengyl. Gallwch chi ddychmygu sut nhw'n teimlo. Pysgotwyr, un oedd yn casglu trethu, pobl gyffredin iawn oedden nhw, yn mynd i fynd ar Efengyl i'r holl fyd. Yn dechrau yn Jerusalem, ac wedyn yn mynd o un cam i'r llall i eithaf y ddeiar. Shwd ych chi'n meddwl o'n nhw'n teimlo? Shwd bydden ni'n teimlo yn y sefyllfa yna? Daunted. Bydden ni'n meddwl, shwd i ni mynd i wneud hyn? Hebddo fe gyda ni? Ac wrth gwrs, mae wedi bod yn ei paratoi nhw, mae wedi bod yn dweud wrthyn nhw, dwi'n mynd, a mae'n beth da bod fi'n mynd. Achos os nad a i, fydd yr diddanydd ddim yn dod, y diddanydd arall, yr ysbryd glân. Mae'n fuddiol i chi, mae'n well i chi bod fi'n mynd, a bod e'n dod, i gael bod gyda chi, yno chi, i'ch arwain chi, ac i'ch nerthu chi. Dyna beth i ni yn clywed fan hyn. Dych chi ddim yn mynd i wneud hyn oherwydd pwy i chi. Dyna beth mae'r arglwydd yn dweud wrthyn nhw. Nid oherwydd bod gyda chi rhyw CV arbennig i chi mynd i wneud hyn, i chi mynd i fynd ar Efengyl i eithaf y ddeia. Dim o gwbl, dim o gwbl.
Nag e. Mae nerth yn mynd i ddod arno chi. Nerth yr ysbryd glân. A dyna siwr fyddwch chi yn mynd ar Efengyl, a dyna siwr fydd yr Efengyl yn lledaenu o Jerusalem, Judea, Samaria a hyd eithaf y ddeiar. Wel, ni wedi bod yn edrych nawr te ar y thema o berson a gwaith yr ysbryd glân. Mi welson ni ar y dechrau bod e'n cael ei addo yn yr Hen Testament. Mae'r Mesaia'n cael ei addo, mae'r ysbryd glân yn cael ei addo yn yr Hen Testament. A bydde fe'n dod gyda dylanwad mwy dwfwn, mwy eang a mwy nerthol yn y cyfamod newydd. Ac yn y Testament Newydd wedyn ni wedi clywed am fedydd yr ysbryd glân, cael eich bedyddio ar ysbryd glân. Dyma addewid Ioan Fedyddiwr, dyma addewid yr arglwydd Iesu, yw bobl e. Ioan yn bedyddio a dŵr, byddwch chi'n cael eich bedyddio ar ysbryd glân ac a thân. A mi ddath e ar y Pentecost, ar y disgyblion, ac mae'n dod ar bobl Dduw wrth iddyn nhw gael eu haeleni, ac wedyn ni, maen nhw'n cael eu llenwi wedyn ni. Ac ni'n gweld hynny yn y Testament Newydd. Mi welson ni hynny yn y darlleniad heno, oedd Pentecost wedi bod, a Pedr a Ioan yn gorfod mynd o flaen yr awdurdodau i ddewig. Maen nhw'n cael eu rybuddio, pidwch a siarad eto wrth neb o gwbl yn yr enw yma, na'r rhybudd sydd yn cael ei roi iddyn nhw, ac maen nhw'n mynd nôl at y disgyblion eraill, at yr eglwys. Maen nhw'n mynd i weddi, maen nhw'n gweddio ar yr arglwydd, a maen nhw'n gweddio am nerth i gario ymlaen, i dystiolaethu. A maen nhw'n cael eu llenwi eto ar ysbryd glân. Mae'r lle yn siglo, a maen nhw'n cael eu llenwi eto, a maen nhw'n llefaru gair Duw yn hi. Felly, mae yna fedydd ar y dechrau, ond mae yna lenwi ar ysbryd glân yn digwydd wedyn. I ni wedi gweld bod wedi dod, yr ysbryd wedi dod ar yr arglwydd Iesu, i'w nerthu fe yn ei natur ddynol, yn ei weinidogaeth e. Bod wedi dod ar y Pentecost, wrth gwrs, i argyhoeddi pobl o bechod, o gyfiawnder ac o farn. Wedyn ni bod yr arglwydd Iesu'n addo bydde fe'n gofyn, a bydde fe'n anfon yr ysbryd oddi wrth y tad. Bydde fe'n dod oddi wrth y tad a'r mab, fel un bydde'n cyfnerthu, helper, neu diddanydd, yr un bydde'n cyfnerthu, yn dod â gair Iesu Grist, beth sydd gyda ni yn y Testament Newydd, trwy'r apostolion, ac yn dod â gras Crist hefyd. Dod â'r gwirionedd a dod â gras Iesu Grist i ni. Yr ysbryd glân sy'n dod â gras yr Efengyl, un calonnau, un bywydau ni. Ac mi edrychon ni tro diwetha ar y gras o fywyd newydd, yr ail eni. Bywyd Duw yn cael ei roi yng nghalon dyn, yn enau dyn. Yr ysbryd glân sy'n dod â hwnna. Mae'r ysbryd fel yr anadl, fel y gwynt yn chwythu lle ymuno. A'r arglwydd Iesu'n defnyddio'r darlun o gael ein geni o'r newydd trwy yr ysbryd glân, trwy'r ysbryd glân. Ac mi edrychon ni ar rai o nodweddion y geni o'r newydd yn ameg y mab afradlon. A'r tro yma, yr addewid yw nerth i dystio. Nerth i fod yn dystion i'r arglwydd. Dyna sydd gyda ni yn yr adnod yma nawr. Ni'n cael ein atgoffa yn y Beibl, ac ni'n cael ein atgoffa yn aml. Mae gallu Duw yw yr Efengyl. Gallu Duw yw'r Efengyl, nid gallu dyn. Nid beth i ni'n gallu wneud fel eglwys, nid beth mae rhywun arall yn gallu wneud i ddod i gredu. Gallu Duw yw'r Efengyl o'r dechrau i'r diwedd. Gwaith Duw yn cael ei wneud yn nerth Duw. A mae'n hawdd i ni anghofio hynny. I ni byw mewn byd secular sydd â cynlluniau,
unrhyw beth chi moyn wneud, mae cynlluniau dych chi, mae trefen dych chi, mae ffordd dych chi wneud pethau, a chi'n anelu wneud nhw mewn rhyw ffordd arbennig. I ni'n clywed nawr, yn arwain at yr etholiad dydd Iau, dyma beth i ni'n mynd i wneud, dyma fel i ni moyn wneud pethau, dyma fel i ni moyn i'r gymdeithas i gael ei threfnu ac yn y blaen. Ond gyda'r Efengyl, gwaith Duw yw e. A mae gwaith Duw yn mynd ymlaen yn nerth Duw, ynom ni, wrth gwrs, a thrwom ni. Ond mae nerth Duw yw e, a mae gallu Duw yw e, sydd yn allweddol i ni gofio bob amser, bob amser. Dyw e ddim yn rhywbeth lle chi'n gallu rhoi switch mlaen. A mae hwn yn mynd i ddigwydd wythnos nesaf. Mae hwnna'n mynd i ddigwydd yr wythnos wedyn ni. Allwn ni ddim wneud hynny. Gwaith Duw yw e, amser Duw, amserlen Duw yw e. A popeth yn digwydd yng nghyflawnder yr amser. A dyw e ddim yn rhywbeth i ni'n gallu rheoli. Gwaith Duw yw hynny, ynom ni a thrwom ni. Ac dyw'r arglwydd ddim yn disgwyl, wrth gwrs, i ni wneud unrhyw beth yn ein nerth yn gallu'n hunain. Gallen ni ddim edifarhau y tro cyntaf. Gallen ni ddim dod i gredu yn yr arglwydd ar ben yn hunain. Allen ni ddim. Trwy glywed yr Efengyl gyda help yr Ysbryd Glân, i ni wedi dod i gredu. Gallwn ni ddim dyfalbarhau a dwy'n ffrwyth a dal ati tan y diwedd yn ein nerth yn hunain chwaith. Allwn ni ddim. Dyn ni ddim i fod i feddwl fel yna. Mae eisiau nerth Duw, nerth dwyfol, nerth yr ysbryd. Mae'n amhosib hebddo fe, heb ei air a'i ysbryd glân. A mae'r un peth yn wir am ein tystiolaeth ni. Mae'r un peth yn wir am bregethu'r Efengyl. Mae'r un peth yn wir am dystiolaeth personol i'r arglwydd. Mae'r un peth yn wir pan ni'n sôn am ein tystiolaeth ni. Dyn ni ddim i fod i feddwl amdano fe yn ein nerth ni ein hunain, yn ein gallu ni ein hunain. Nawr, i fi, mae dau beth yn codi o hwn fan hyn, nawr, cysur a rhywbeth sy'n ein darostwng ni. Mae'n gysur i ni a mae'n tynnu ni lawr chydig bach. Mae'n gysur mawr, does dim disgwyl i chi a fi i wneud y gwaith o fod yn dystion, bydd bod yn cyhoeddi'r Efengyl, yn pregethu'r Efengyl, neu rhannu'r Efengyl yn ein nerth ni ein hunain. Does dim disgwyl i ni. Dyw'r arglwydd ddim yn disgwyl hynny i ni. Dyw ddim yn gofyn i ni wneud hynny. Dyw ddim wedi paratoi pethau fel yna i ni beth bynnag. Dim o gwbl. Mae wedi addo, mae wedi trefnu, ar ôl i'r arglwydd Iesu fynd ôl i'r nef, bod yr Ysbryd Glân yn dod. I wneud hynny gyda ni, yno ni, a trwom ni. Dyna ffordd mae wedi trefnu pethau i fod ac i weithio yn ein dyddiau ni. Hebddo fi, ni allwch chi wneud dim. Felly, chi'n cael meddyliwch am darluniau cyfarwydd iawn, y bugail a'r defaid. Gall y defaid ddim cadw eu hunain yn ddiogel, gallen nhw'n cadw ar y llwybr iawn, heb fynd i bob math o drafferthion a pheryglon, heb y bugail. Does dim bwriad i'r defaid i fodoli a goroesi heb y bugail. Mae rhaid nhw gael y bugail. A mae'r bugail yn bugeilio ni trwy'r gair a'r Ysbryd Glân. Does dim disgwyl i fy mlaen at yr un nesaf, y Wynwydden wrth gwrs, a mae'n ddarlun gwych, does dim disgwyl i'r gangen i ddwy'n ffrwyth pan mae ar wahân i'r Wynwydden. Ar wahân i'r... dim o gwbl. Siwt mae'n mynd i ddwy'n ffrwyth os nag yw i'n hlwm wrth y Wynwydden. Achos mae'r maith, mae'r bwyd, mae'r nerth, mae'r egni yn codi o'r Wynwydden i'r gangen. A dyma'r nerth i ni'n sôn amdano fe nawr. Nerth Duw, nerth yr Ysbryd Glân, yn gweithio gyda ni a thrwom ni. Felly mae hwnna
yn gysur. Mi ddyle hwnna fod yn gysur i ni. Nid yn gwaith ni yw e, gwaith yr arglwydd yw e. Dwi ddim yn dibynnu ar ein gallu ni a nerth ni. Yn dibynnu bod ni ar gael, wrth gwrs, ond nid ein nerth ni yw e, ond nerth yr arglwydd, nerth yr ysbryd. A mae hynny hefyd yn ein darostwng ni chydig bach, wrth gwrs, achos mae hwnna'n awgrymu mae'r allwedd i'n cyhoeddi ni a'n tystio ni yw bod yn wan. Yno ni ein hunain. Nid bod yn gryf yno ni'n hunain, ond bod yn wan yno ni'n hunain ac yn gryf yn yr arglwydd. Gan fod yn ymwybodol bod ni ddim yn alluog a bod ni ddim yn ddigon nerthol a bod angen ei nerth ef a'i allu fe. Ac wrth gwrs, y nerth sy'n mynd i ddod yw'r dunamis yn Groeg, y dynamite, y nerth dynamic, yr ysbryd, nerth yr atgyfodiad yn dod lawr ac yn gweithio arno ni, yno ni a thrwom ni. Mi gafodd yr apostol Paul, dan arweiniad yr arglwydd, y swmbl yn y cnawd. Mi gafodd yr swmbl yn y cnawd, chi'n cofio? Gafodd ei weledigaethau mawr, a'r un pryd wedyn gafodd e'r swmbl yn y cnawd. Beth bynnag oedd hwnna, ryw rwystyr iddo fe, ryw broblem, i lyged e, neu rhywbeth arall, neu leferydd e, mae rhywbeth yn dod arno fe, oedd yn fel sef yn rwystyr i bregethwr, chi'n gweld? Ac i apostol. Ac mae'r arglwydd yn dangos. Mae fel yna mae'n gweithio. Mae nerth yn cael ei berffeithio trwy wendid. Trwy wendid. Mae'n allweddol i chi a fi i fod yn ymwybodol bod ni'n wan. Mae gyda ni waredwr cryf i'r gwan. Wnaethon ni ganu heno yn yr emyn cyntaf i eiddil fel my fi, fe'i gaelwy hun yn dduw. Wel, mae rhywun eiddil yn wan, yn fregus iawn. Dyna beth yw eiddil. Mae rhywun wedi mynd yn eiddil, fragile. I eiddil fel my fi, fe'i gaelwy hun yn dduw. Ac mae'r apostol Paul yn rhannu'n aml, fel bod e'n ofnus, fel bod e'n nyrfys, yn mynd i Gorinth. Allwch chi ddychmygu fe, siŵr o fod yn cyrraedd sawl lle, yn llawn cleisiau, yn llawn clwyfau, yn llawn scars o beth oedd wedi bod trwyddo. A dyna'r un oedd yr arglwydd yn ei ddefnyddio gymaint yn ei weinidogaeth. Yn ei wendid e. Dim rhwystyr i nerth yr arglwydd, i allu yr arglwydd. Nid gwendid pechod nawr, ond gwendid arall. Gwendid corfforol, gwendid yno ni'n hunain yn dyfa. Ac wedyn ni chi'n darllen yn y Beibl fel mae'r ysbryd yn dod i nerthu pobl felly. Mae'n dechrau yn yr Hen Testament unwaith eto ac mynd ymlaen i'r Testament Newydd. So meddyliwch am Joshua yn llyfr Numeri 27. Dywedodd yr arglwydd wrth Moses cymer Joshua fab Nun, dyn sydd ar ysbryd ynddo, a gosod y law arno. A gosododd ei ddwylo arno, a rhoi iddo'r siars, fel yr oedd yr arglwydd wedi cyfarwyddo Moses. Nawr, gyda Joshua, oedd yr ysbryd ynddo fe'n barod, ond mae'n cael arddodi dwylo Moses, iddo fe gael ei neilltuo fel arweinydd i'r bobl, i ddilyn Moses. A mae hwnna'n symbol o gael nerth, wrth gwrs, gan yr arglwydd, nerth yr ysbryd i ddod arno y fe. Wedyn, i chi'n meddwl am y barnwyr, a sawl gwaith yn llyfr y barnwyr, i chi'n darllen yr un ymadrodd, dim ond un esiampl na i roi i chi, ym Mhennod 3, ac Othniel yw hwn, un o'r barnwyr. Daeth ysbryd yr arglwydd arno, a barnodd Israel a mynd allan i ryfela a concro rhai oedd yn ymosod ac yn bygwth pobl Dduw, wrth gwrs. Chi'n gwybod beth oedd yn digwydd? Oedd y pobl yn troi bant oddi wrth Dduw, oedd pethau'n mynd lawr a lawr a lawr,
ac yn y diwedd, o'n nhw'n galw mas am help. A pan maen nhw'n galw am help, mae'r arglwydd yn codi rhywun i'w arwain nhw mas o'i picil. A y barnwyr. A dyma un, Othniel, ac mi gafodd nerth, achos mae'r ysbryd, sylwch, ysbryd yr arglwydd, yn dod arno fe. Ac wedyn mae'n barnu, mae'n arwain, yn ôl gair Duw, a mae'n cael nerth i frwydro yn erbyn gelynion Duw a gelynion pobl Dduw, sef Aram ar y pryd, oedd yr un yn amser Othniel. Wedyn Samuel, ni wedi gweld hwn yn y cwr gweddi am Saul, pan glywodd y pethau hyn am y gelynion oedd wedi dod, disgynnodd ysbryd Duw ar Saul a phromodd yn enfyd. Mae'n casglu pobl a mae'n mynd i ryfel yn erbyn y gelyn. Wrth gwrs, doedd ysbryd yr arglwydd ddim yn Saul fel oedd yn Dafydd. Ond mae'r ysbryd yn dod arno fe fan hyn i wneud y gwaith o waredu Israel o'r gelyn Nachas, wrth gwrs, yr amoniaid oedd yn pwyso ar y pryd. Ac wedyn y gwaith o broffwydo a cyhoeddi gair Duw yn yr Hen Testament nawr. Ac ni'n clywed yn Zecharia hyn, mae'n sôn am ymateb y bobl. Ond wrth ddweud beth oedd ymateb y bobl, mae'n dangos sut oedd Duw yn gweithio trwy'r proffwydi. Gwnaethant eu calonnau fel carreg, rhag clywed y gyfraith a'r geiriau, anfonodd arglwydd y lluoedd a'i ysbryd trwy'r proffwydi gynt. Chi'n gweld, a daeth i gofaint mawr oddi wrth arglwydd y lluoedd. Gallwn ni fynd nôl am eiliad bach, diolch yn fawr Geraint. Dyma beth oedd wedi digwydd gyda'r proffwydi. Oedd y proffwydi yn siarad, oedd nhw'n clywed y gyfraith a'r geiriau, anfonodd arglwydd y lluoedd gyda'i ysbryd, neu trwy ei ysbryd, trwy'r proffwydi y gynt. Oedd ysbryd yr arglwydd yn dod ar y proffwydi i gyhoeddi gair yr arglwydd. Do'n nhw ddim yn wneud hynny o'i pen a'i pastwn eu hunain ac yn eu nerth nhw eu hunain. Do'n nhw ddim yn wneud, doedd ddim disgwyl iddyn nhw wneud hynny. Wedyn ni'n dod at y Testament Newydd ac i ni yn gweld yr apostolion a rhai cynnar yn cael nerth i bregethu. A'r nerth yn dod yn cael ei roi i'r pregethu ac i'r pregethwr yn yr eglwys fore. I ni'n clywed amdanyn nhw'n cael ei llenwi ar ysbryd glân i gyhoeddi gair Duw yn hir ac yn eofn a gyda nerth mawr. Nawr, oedd digon o wrthwynebiad iddyn nhw, gwrthwynebiad ffyrnig yr Iddewon yn arbennig, ac eto o gael ei llenwi ar ysbryd, oedden nhw'n profi nerth, hyder, eofn, nerth mawr. A'r ysbryd yn llefaru trwyddyn nhw, trwy neges yr Efengil, gyda rhai oedd yn gwrando. Yr ysbryd yn llefaru, yn nerthu nhw i lefaru, a'r ysbryd yn llefaru trwyddyn nhw, gyda'r gwrandawyr yn effeithio y meddwl, y galon a'r ewyllus. Doedd hynny ddim yn golygu bod pawb a glywodd yn credu yr Efengil, ond popeth yn iawn. Oedd hynny ddim yn golygu bod pawb oedd yn clywed yr Efengil yn credu, ond oedd yr ysbryd yn rhoi nerth, ac oedd e ar waith yn a thrwy yr apostolion. Dyma beth gawson ni yn y darlleniad. Diolch. Adnod 8 ym Mhennod 4 gyntaf wedi ei lenwi ar ysbryd glân. Dywedodd Pedr wrthynt, lywodraethwyr y bobl a henuriaid. Sylwch ar y pwyslais, dyw e ddim just yn dweud, dyw'r Testament Newydd ddim just yn dweud wrtho ni, dywedodd Pedr wrth y bobl. Mae hwnna'n fwriadol.
Dyw e ddim yn dweud, dyw Luc ddim yn dweud, dwedodd Pedr wrth y bobl yma, so and so. Mae rhaid i ni ofni Duw yn fwy nag i ni'n ofni chi. Mae rhaid ni gario ymlaen. Pwy ddylen ni ofni? Duw neu chi? Bydde fe mor rwydd i ddweud, bydde fe'r un mor wir mewn un ystyr i ddweud, dywedodd Pedr. Ond na, mae Luc yn tynnu sylw yn arbennig. Oedd Pedr wedi ei lenwi ar ysbryd glân wrth iddo fe ddweud hyn. O fanna mae hyder yn dod i sefyll. Y pysgotwr yma, cofiwch, yn sefyll yn erbyn yr athrawon a'r awdurdodau a'r ysgrifenyddion a'r archoffau pwy bynnag oedden nhw. Pysgotwr oedd e, anysgedig. Sut mae e'n gallu sefyll lan yn erbyn rhain a bod mor hyderus a hif? Ond dyna siwrd, yn nerth yr ysbryd glân. Mae gyd yna, ond mae'n bosib i ni ddarllen a peidio sylwi arno fe. I ni sgipo drosto fe, ond mae'n mor bwysig. Ac wedyn yn adnod 31, diolch Geraint, fel glywson ni yn y darlleniad, maen nhw'n gweddio, maen nhw'n mynd i weddi gan ofyn am help yr arglwydd, help Duw i gario ymlaen. Nid i gael i carco, nid i gael i cadw mewn cotton wool, nag e. Please, gawn ni nerth i gario ymlaen. Gawn ni nerth i gario ymlaen. Pido roi lan nawr, cario ymlaen. Cario ymlaen i siarad. A maen nhw'n gael e. Maen nhw'n gael e. Maen nhw'n cael ateb uniongyrchol ar lle yn siglo yr ysbryd yn dod a llanwyd hwy oll ar ysbryd glân. A llefer asant a'r Duw yn hi. Allwch chi ddim peidio gweld y cysylltiad. Maen nhw'n cael eu llenwi ar ysbryd glân, maen nhw'n siarad ac yn llefaru gair Duw, yr Efengil, yn hif, yn hyderus. A mae yna link. Fydden nhw ddim yn hyderus, oni bai bod nhw'n cael eu llenwi ar ysbryd glân. Fydden nhw ddim yn hif. Fydden nhw ddim yn gallu gwrthsefyll y bobl yma. Ond maen nhw. A dyma'r cysylltiad. Dyma'r allwedd. Maen nhw'n cael eu llenwi ar nerth gan yr ysbryd, mae'r arglwydd Iesu wedi ei addo iddyn nhw. Ac wedyn ni Thessaloniaid sy'n nesaf, oherwydd nid ar air yn unig y daeth atoch yr Efengil, yr ydym ni yn ei phregethu, ond mewn nerth hefyd ac yn yr ysbryd glân, a chydag argyhoeddiad mawr. O ble oedd y nerth yn dod, o ble oedd yr argyhoeddiad mawr yn dod, oddi wrth yr ysbryd glân. Beth i gwyddodd yn Thessalonica? Chi'n cofio beth i gwyddodd? Oedd pawb yn clapo? Oedd pawb yn croesawu? Nagw. Gaethon nhw wrthwynebiad ffyrnig yn Thessalonica. Gan yr Iddewon, ffyrnig iawn. A mi eithon nhw o'r synagog. Ond mi ddath rhai i gredu yn y synagog a rhai eraill tu fas i'r synagog. Siwr dath rhai i gredu, a siwr oedd yr Efengil di cydio. Nerth yr ysbryd glân. Nerth yr ysbryd glân. Nerth Duw, gwaith Duw yn digwydd mewn amgylchiadau anodd iawn, cofiwch, yn Thessalonica. Pedr yn sgrifennu ac yn dweud, disgrifio mae siwr mae'r Efengil di dod yn y Testament Newydd. Datguddiwyd i'r proffwydi hyn, nad arnynt ei hunain, ond arnoch chi yr oeddent yn gweini, so rhai oedd yn proffwydo ymlaen, wrth sôn am y pethau sydd yn nawr wedi eu cyhoeddi i chi, Efengil Iesu Grist. Gan y rhai a brygethodd yr Efengil i chi, siod, drwy nerth yr ysbryd glân, anfonwyd o'r nef. Mae'n dod dro ar ôl tro, ar ôl tro, yn y Testament Newydd. Mewn gwirionedd, mae'n bartneriaeth. Mae yr apostolion, mae'r eglwys a'r ysbryd glân gyda'i gilydd. Achos dyw hyn ddim yn golygu bod ni'n eistedd nôl, bod ni'n cuddio
oddi wrth y byd, bod ni'n cael ceg a bod ni ddim yn dweud dim byd wrth neb. Mae hynny'n rwydd i wneud, achos bod ni'n nerfus ac yn ofnus. Na, mae yna waith i ni wneud, wrth gwrs, p'un bod yn dystio personol, neu pregethu'r gair fel mae cyfleoedd yn dod. Ond mae'n bartneriaeth gyda'n gilydd. Felly Actau 5, dyma beth i ni'n darllen, ac yr ydym ni'n dystion. Dyma fe, chi'n mynd i gael nerth i fod yn dystion. Ac yr ydym ni'n dystion o'r pethau hyn. Dystion yw nhw, i ni gyd yn dystion, chi'n gweld. Dyn ni'n i gyd yn bregethwyr, ond dyn ni gyd yn dystion. Pob un ohono ni, os y'n ni'n Gristion, i chi'n dyst o ras Duw yn yr Efengyl, yn eich bywyd chi. A fi, i chi'n dyst. Chi'n dyst i beth mae'r arglwydd wedi wneud drosoch chi ac yno chi mor belled yn eich bywyd. Chi a fi, i ni'n dystion. I ni'n dystion i ras Duw, i ni'n dystion i ras yr arglwydd Iesu. I ni'n dystion i'r arglwydd Iesu Grist. Ein prynwr ni, ein bugail ni, ein ffrind ni, ein craig ni. Dyna beth i ni'n dystion iddo fe. A dyma beth mae'n dweud, yr ydym ni'n dystion o'r pethau hyn, ni a'r ysbryd glân. Mae gyda ni bartner. A mae e'n lot fwy cryf na ni yn ein tystiolaeth. I ni'n wan iawn fel tystion. I ni'n ofnus iawn fel tystion. Ond mae gyda ni bartner. Mae dau ohono ni. A mae'r ysbryd gyda ni. Duw yr ysbryd glân yn bartner gyda ni. Ac mae hynny wrth gwrs yn rybydd i chi a fi. Allwn ni ddim mynd heb yn partner ni i fod yn dystion. Allwn ni ddim meddwl tystio, na pregethu'r gair, heb y partner, heb yr ysbryd glân yn cydweithio gyda ni. Mathew 10, wedyn ni addewid arall gan Iesu Grist, pan draddodant chi o flaen eich gwell, o flaen y synagog neu'r awdurdodau, pan fydd hwnna'n digwydd, mae'n mynd i ddigwydd, peidiwch â phryderu. Pa fodd na pha beth i lefaru, oherwydd fe roddir i chi y pryd hwnnw eiriau yw llefaru. Right? Nid chi sydd yn llefaru, ond ysbryd eich tad sy'n llefaru yno chi. Dyna fe, partneriaeth yw e. Cyfryngau i ni, sianelau i ni, i air Duw, i dystiolaeth yr Efengyl. Dyn ni ddim i fod i feddwl amdano fe, bod ni ar ben ein hunain, yn ein nerth ni ein hunain. Wedyn ni llyfr y datguddiad, reit ar ddiwedd y Beibl. Mae'r ysbryd a'r briodferch. Pwy yw'r briodferch? Eglwys Iesu Grist. Mae'r ysbryd a'r briodferch yn dweud tyrd. Nawr mae rhai yn meddwl bod hwnna'n cyfeirio at yr arglwydd Iesu, dere eto. Ac wrth gwrs, ni'n gallu darllen fel yna. Ond mae hefyd yn gallu golygu bod yr ysbryd a'r briodferch yn dweud wrth eraill, tyrd. Achos mae'n mynd mlaen i ddweud, ar sawl sy'n clywed dywedyd yntau, tyrd, pasiwch i'r neges ymlaen. Tyrd, dere. Ar sawl sy'n sychedig deiet. Iddyn nhw mae'r gwahoddiad, chi'n gweld? Dewch, dere. Ond chi'n gweld y bartneriaeth, yr ysbryd a'r briodferch. Gyda'i gilydd, yn y bartneriaeth, yn y galw. A hefyd wedyn ni, pan ni'n darllen yr ysgrythyr, pan ni'n dysgu'r ysgrythyr, pan ni'n rhannu gair bach o'r ysgrythyr, mae'r ysbryd yn siarad trwyddo fe. Mae'r ysbryd glân yn siarad yn yr ysgrythyr a thrwy yr ysgrythyr hefyd. A mae hwnna'n rhan o'n tystiolaeth ni, mae'n rhan bwysig o'n tystiolaeth ni. Felly Hebreau 3 ni'n darllen hyn.
Gan hynny, fel y mae'r ysbryd glân yn dweud, heddiw, os gwrandewch ar ei lais, pidiwch a troi yn ôl. Pidiwch a cefnu, pidiwch a troi yn ôl. Ond pwy sy'n dweud, pwy sy'n siarad? Mae'n dyfynnu o'r Hen Testament, mae'n dyfynnu salm. Ond pwy sy'n siarad? Yr ysbryd glân. Pryd oedd yr ysbryd glân yn siarad? Pan gyhoeddwyd y salm, pan gyfansoddwyd y salm? Ie. Ond mae'n dal i siarad trwy'r gair yna. Mae'n dal i siarad. A mae'r awdur at yr Hebreaid yn rhoi y gair fel bod yr ysbryd yn siarad a rhai sy'n darllen ac yn clywed y llythyr. Mae'n dal i siarad. Felly, o gyhoeddi, rhannu rhywbeth o air Duw, i ni rhoi cyfle i'r ysbryd glân i siarad. Mae e'n siarad trwy yr ysgrythur. Ac eto ym Mhennod 10, ac mae'r ysbryd glân hefyd yn tystio wrthym, oherwydd wedi iddo ddweud, dyma'r cyfamod a wnaf a hwy ar ôl y dyddiau hynny, medda'r arglwydd, roedd yng nghyfreithiau ni calon ac ysgrifennaf hwy ar ei meddwl. Os awn ni nôl i'r prif ran, diolch Geraint, mae'r ysbryd glân hefyd yn tystio wrthym. Yr ysbryd glân yn tystio, fanna nawr te, ynglyn â rhoi cyfamod cyfraith Duw yn ein calonnau ni. Felly, dyma'r rhan o'n i eisiau sôn amdano fe heno. Yr addewid yma o nerth, dunamis, dynamite, yr ysbryd glân, i ni fod yn dystion i'r arglwydd. Mae hwnna, fel o'n i'n dweud ar y dechrau, mae'n gysur i ni, mae'n darostwng ni hefyd, a mae'n atgoffa ni o rhywbeth pethau pwysig iawn, iawn. Mewn ymateb, gadewch i ni fod yn rhai sydd yn gweddio am yr ysbryd glân ac yn mentro i fod yn dystion i'r arglwydd hefyd. Yn gwaith ni yw tystio, yn gwaith ni yw rhannu hair had, ond gyda nerth yr ysbryd glân, gyda help yr ysbryd glân. Ac wy'n dweud eto, mae mor bwysig, ac i ni'n neud yn y cwrdd gweddi, a wy'n gofyn i chi yn eich cartrefi. Gweddiwch dros y sawl sy'n pregethu y gair fan hyn, i wneud hynny yn nerth yr ysbryd glân. Dim yn ei nerth ei hunan. Bydd e ddim gwerth i ni yn ei nerth ond yn nerth yr ysbryd glân. Gweddiwch, a nid dim ond yr un sydd fan hyn, ond pregethwyr y gair wrth gwrs. Bod nhw'n wneud hynny yn nerth yr ysbryd glân. Gadewch i ni weddio dros ein tystiolaeth ni, ein tystiolaeth personol ni. Os mae'r arglwydd yn addo nerth, pan ddaw'r ysbryd arnoch chi, gallwn ni ofyn am hynny yn ôl yr addewid. Gallwn ni ofyn am nerth. I ni'n ofnus. Wy'n siŵr bod ni'n ofnus pan ni'n meddwl am rannu tystiolaeth personol. Mae rai ohono ni'n lot mwy ofnus, lot mwy nerfus am hynny, am wahanol resymau. A dyw hynny ddim yn beth drwg yn ei hunan, dyw hynny ddim yn broblem i gyd, oherwydd yr addewid yw bod y nerth yn dod o'r ysbryd glân. A mae'n cael ei addo i ni. Nid i ni eistedd nôl a pido, ond wrth fentro i rannu ein tystiolaeth o'r arglwydd Iesu Grist, o gymeradwyo Iesu Grist, o ddweud am yr arglwydd Iesu wrth eraill. Wy'n dod nôl eto heno at y llyfryn, os rhai ddim yma bore yma, mae yna lyfryn yn y lobi, a maen nhw am ddim i chi gymryd, mae'n lyfr i'r Cristion sy'n awyddus i dystio, ac mae'n addas bod ni'n sôn amdano fe eto heno nawr te, ac mae'n lyfr, fel o'n i'n dweud bore yma, gan ddyn oedd yn bennaeth CEO banc preifat yn Lloegr am flynyddoedd, ond am y 10 mlynedd ola o'i fywyd, mi gafodd canser. Ac oedd wedi penderfynu bod e'n mynd i ddefnyddio'r amser yna, fel oedd cyfle'n dod, i ddweud am Iesu Grist. Dyna beth oedd wedi penderfynu, yn ei wendid, wrth gwrs, i ddweud am Iesu Grist.
ac mae'n rhannu hynny gyda ni. A mae'n rhannu chydig o'i brofiadau, beth mae wedi ffindio sydd yn help. Mae'n lyfr cynnes iawn, mae'n lyfr ymarferol iawn, mae'n lyfr sydd ar ein lefel ni sydd yn ofnus ac yn nyrfys ynglyn â gwneud hyn. A mae'n help aruthrol. Mae yna gynghorion gwych a mae yna bethau i bwynto ni mlaen chydig bach. Dyma rai o'r pethau. Mae gyda ni'n hofnau, mae'n delio gyda hwnna o'r dechrau. Ond mae gyda ni fanteision, mae gyda ni gyfleoedd. A gallwn ni, a mae'n dangos hynny, beth yw'r manteision sydd gyda ni yn y cyfleoedd. Ble i ni, pryd i ni yn y fan a'r lle, wrth ochr rhywun arall. Mae'n gyfle, falle. Ac wedyn ni, pa mor bwysig yw caru yr arglwydd Iesu a sôn am yr arglwydd Iesu. A maen nhw'n perthyn, wrth gwrs. Mwyaf i ni'n caru, beth sydd ar ein calon ni, beth sydd o ddiddordeb i ni, byddwn ni'n cael job i beidio dweud rhywbeth amdano fe. Ond yn ostyngedig, mae'n pwysleisio hynny, bod ni'n ostyngedig ein hagwedd tuag at eraill. Mae'n pwysleisio storïau fel y damhegion. Storïau gan Iesu am Iesu. Mae stori yn rhywbeth effeithiol iawn i bobl, a dyw pobl ddim yn gwybod fawr ddim o'n cwmpas ni o'r Beibl. Fawr ddim, mae'n wynebu hwnna. Mae wedi dod ar draws hynny. Rhywun oedd yn meddwl, enghraifft nawr, dwi ddim yn dweud hyn i chi werthu nawr, oedd rhywun yn meddwl bod Harry Potter yn y Beibl. Dim syniad, cymysgwch. A pa mor effeithiol mae stori fel dameg o'r ysgrythyr gan Iesu, wrth gwrs, ac am yr arglwydd Iesu. Mae wedi ffindio hynny yn help. Mae'n awgrymu cwestiynau. Nid bod ni fel parot, ond cwestiynau mi wedi ffindio gall fod yn help mewn sgwrs, i ddechrau sgwrs, neu i ddod â rhyw hedyn bach mewn i'r sgwrs. Ac wedyn ni, mae'n pwysleisio cwrteisi, mae'n pwysleisio gostyngeidrwydd, mae'n pwysleisio cwrteisi. Mae'n pwysleisio bod nerth ar gyfer ein gwendid ni. Mae'n pwysleisio hwnna, fel ni wedi clywed hyn o a gweud y gwir. Mae'n pwysleisio wedyn, gadewch i'r gwrandawr i arwain. Nid bod chi'n gorfodi pan dyw rhywun ddim eisiau mynd ymhellach. Mewn tystiolaeth personol, mae rhaid i chi, os yw drws yn cau, mae rhaid chi dynnu nôl, wrth gwrs, a parchu hynny. A phwy a wyr, a ddaw cyfle eto, neu gael rhywun arall gyfle eto. Ond bod chi'n gadael i'r person i arwain. Fel mae wedi sôn am gariad Iesu, mae llawnder o'r arglwydd Iesu yn gorlifo. A mae e'n pwysleisio'n perthynas ni a'r arglwydd Iesu bod e'n allweddol. Mae e'n annog defnyddio unrhyw ffordd allwn ni. Mae syniadau gwahanol gyda ni am Facebook neu pethau fel yna, ond dyw e ddim yn gweld problem i hunan, a mae e'n wneud rai pethau, mae rhyw cysylltiadau, a oedd e'n wneud rai pethau ar Facebook ac yn y blaen. Ond dim ots am hynny, ond unrhyw ffordd y gallwn ni. Pwysleisio gweddi, pwysleisio yr ysbryd glân, fel ni wedi clywed heno, pwysleisio'r gair, a mae'n pwysleisio mae gwaith Duw yw e. Mae hefyd yn dweud, yn onest iawn, mae canran fach iawn sy'n ymateb yn gadarnhaol. A mae hwnna'n dda. Rhag i ni gael yr argraff, bob tro mae'n siarad â rhywun, mae rhywun yn cwmpo ar ei luniau ac yn dod yn Gristion. Dim o gwbl. Ond mae'n hau yr had. A mae'n gadael y wedyn gyda'r arglwydd. Ond mae'n hau yr had, a dyna'n braint ni. A dyna rhan o'n gwaith ni. Wrth gwrs, fel Cristnogion, yn ein tystiolaeth personol. Tystiolaeth personol yw hon nawr, nid pregethu, yn tystiolaeth personol ni, yn ein cylchoedd personol lle i ni o ddydd i ddydd. Gai gymeradwyo'r llyfr yn fawr iawn. Mae'n ardderchog ac yn help mawr ymarferol i ni. Ac ni'n diolch i'r arglwydd am ei air ac am ei addewid
o nerth yr ysbryd glân. Amen. Wel, gawn ni orffen gyda'r ymyn ola sydd gyda ni heno, o anfon di yr ysbryd glân yn enw Iesu Mawr. A'i weithrediadau megis tân o deied ef i lawr. Arglwydd, 'y ni'n diolch i ti am dair i ni heno, a diolch am yr addewid hyfryd yma am yr ysbryd glân. Neb llai na Duw yr ysbryd glân, i fod gyda ni ac i roi nerth i ni. Ac o Arglwydd, 'y ni'n diolch, ac 'y ni'n gofyn i ti, i'n llanw ni o Arglwydd a'r ysbryd glân, o ddydd i ddydd, ar gyfer ein tystiolaeth ni, fod yn dystion i ti. P'ne bod ni'n sôn am bregethu'r Efengyl, cyhoeddi'r Efengyl, neu tystiolaeth bersonol. Arglwydd, yn aml iawn i ni'n ofnus, yn aml iawn i ni'n nyrfos iawn. Yn aml iawn i ni'n teimlo'n llwfwr o arglwydd, ac yn swyl iawn. Fel na i ni, ond i ni'n gweld yn yr ysrythyr bod hwnna ddim yn rwystyr i ti, wrth i ni fod yn ifydd a profi nerth dy ysbryd. Felly ni'n gofyn i ti'n harwain ni. Ni'n gofyn i ti'n helpu ni, Arglwydd, yn ein tystiolaeth i ti. Ni'n diolch bod ti'n rhoi y fath fraint i ni o fod yn dystion i Iesu Grist. Arglwydd nertha ni, arglwydd helpa ni, trwy dy lan ysbryd. A hynny clod i ti, gogoniant i ddenw, ac mwyn y fendith gawn ni wrth rannu yn dy waith di. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, a'r hoso gyda ni, yn nawr a hyd nes y daw. Amen.